esimene katse Dakaril tehtud. Üle pikka aja pole Dakaril katseid lõpetanud, et see on päris hea tunne. Esimene katse oli meile selline mõnus sissejuhatus ka muidugi, et ei olnud nagu ülemäära raske rada, pigem hästi siuke kiire ja nauditav, igatepidi nauditav, et auto väga super, et loomulikult saaks nüüd mingeid seadistusi hakkab mingi tunnetus tekkima, aga me sõitsime täna ju põhimõtteliselt 3 korda nii palju, kui me selle autoga enne olime kokku sõitnud, et see emotsioon on väga positiivne. Hea on sõita autoga, millel kõik nupud ja asjad töötavad, ja pigem oli kõik okei. Mul oligi plaan võtta niimoodi rahulikult, et auto oleks ühte tükki, aga nagu juures pillit näha, siis läbi kukkumine täielikult, et auto on igalt poolt räsida saanud, aga lohutab ainult see, et me pole ainsad, et rada oli kahjuks niisugune hästi kiire ja põõsaste vahel, et seal ikka kipub käest ära minema vahepeal nendesse põõsastesse. Ja mis veel? Lõpupoole meil tekkisid mingid errorid, et ühes kanjonis eksisime korra ära ja siis said meist tagant mingi hunnik mehi mööda ja siis kui keegi sust mööda läheb, siis on siuke nagu siuke pohmell on, et sa oled siukene mitu minutit oled sellises segases olekus, sest et sul on õilge tolm on ees. Sa praktiliselt seisad, ma oleksin lõpus mõni kilomeeter enne lõppu, ma oleks mingisse korraldajate kampa sisse sõitnud, sellepärast et lõpupoole meil siis kuidagi ühes kanjonis ekslesime ära, rada läks sellele vana proloogi rajale või selle Shakedowni rajale. Oli natukene sedapidi sõitsime ja siis ühel hetkel avastasime, et vale rada. Ja siis hakkasime selle ringi keerama ja siis tuli tagant mingi hunnik mehi meist mööda ja siis olime seal pikalt selles tolmukotis. Ja siis täitsa lõpus 3 kilti ka veel olime korraks Ristoga mõlemad segaduses, et kus me oleme ja mis me tegema peame. Aga ei, arvestades, et me ei ole väga pikalt midagi teinud, on see väga okei ja homseks on meil, ma arvan, suurepärane stardipositsioon ka, et homme hakkab alles, ma arvan, nagu see tõsine asi pihta, et vaadata, kuidas seal suurte kivide peal ellu jääda. Nii et hea algus.